Eccu, facenu 100. Per quale sò tutte ste lettere? Ah, per Fiffina. Allora, ogni matina, nanzu di vene quì, ne imposterai una. Credu chì vo straversemu magagna, ci hè sempre u vostru nome, tantu. Ghjustu appuntu, hè perchè chì Fiffina, ella si ne ride di mè, è dice chì ùn ricevu mai lettere. Allora, verità. Sarà verità, sarà verità, ma cusì tutte e matine hà da ghjunghje quì à purtà mi una lettera. È hà da amparà chì d'Orlando si ne ride micca cusì, d'Orlando si ne ride micca cusì. Oh, hai ricevutu l'invitazione per u matrimoniu di Stella? Torna! N'hà avutu quantu mariti? Bè, c'era Lisandru, Luca. Facenu dui, eh? Cun questu facenu trè. S'è u novu sposu ùn hà micca sceltu i so testimoni, ùn hà chè da piglià Lisandru è Luca. Iè chì seranu di bon cunsigliu. È s'ella divurzia una terza volta, ponu fà un associu d'anziani sposi stellari. À mumenti l'estate, sò vacanze. Oh, ma t'ai da fà, s'ella hè cum'è anu, seremu mancu scumudati da i turisti, oh. Hè vera. Ma senti, ci mancanu quantunque sti turisti, eh. È tù, e to vacanze? Ah, eiu per fà bè mi ci vulerebbe 6 mesi di vacanza. 6 mesi, ma dui volte à l'annu, chì... Ah, cusì sì, vedi. È tù? Eh bè, eiu vulerebbe turnà à parte à Istezzu, veru, cum'è anu. Perchè, sì partutu da Istezzu anu? Nò, ma n'aghju da turnà oghje, cum'è anu, eh. Ah, ma chérie. Alors, cette visite chez le médecin, qu'est-ce qu'il a dit pour ce bouton sur cette langue ? Le médecin. Oh, ce médecin, à peine capable de soigner mes chèvres. Et encore, j'en doute, hein. Tu te rends compte comme il m'a parlé ? Moi, maire de Caragudu. Mais ça va pas se passer comme ça. Ça va pas se passer comme ça. Calme-toi, ma chérie. Raconte-moi plutôt ce qui s'est passé, va. Eh, je suis arrivée, je lui ai donné la raison pour laquelle je venais le consulter. Il m'a dit que la dernière fois que j'étais venue, j'avais trop parlé. Étonnant. Attends, que ça l'avait déconcentré et que ça l'avait frustré dans son diagnostic. Et alors... Ma chérie, je voulais juste savoir comment ça s'était passé. Eh ben, il m'a demandé de tirer la langue tout le long de la visite. Ah, c'est-à-dire ? Montre-moi. Et tirer la langue. Ah ouais, ouais, la même chose sans le bruit ? Ah oui. Voilà, ça c'est très bien ça. Cos'hai? Ah, un'allerta info. Ci hè statu un accidente in paese. Mamma, i cunniscimu? Aspetta. Ah, nò, nò, sò dui pinzuti. Oh, m'avete fatta paura. Mi paria ch'ella era grave. Oh, pianta di cumprà nant'à i siti di vendita in linea. Poi esse sulidaria cù i nostri cummercianti. Ah, oh, hè tuttu chjosu, ci hè solu Proxi. Iè, ma cusì fai travaglià i giganti di u net chì ùn paganu mancu impositi ind'è noi. Avà m'annoiu. Ci vole ch'o mi compri qualcosa. È bè, fideghja i musei, facenu e visite in linea. Hai ragiò, aghju da guardà i siti di e buteche di i musei. Credu chì vendenu fazzuletti è ghjuvelli. O Ghjò, sai, stu Johnny Hallyday era veramente una zappa, eh? Cosa? Johnny una zappa? Oh, era l'anticogna, era. Ma chì hè l'anticogna, vai, vai, oh. Ùn vedi, mettia e so veste cù i lupi daretu, i braccialetti d'indiani cum'è i pumataghji, oh. È i so capelli, capellacci longhi, paria Tarzan, paria, oh. Ùn era mancu francese, si pigliava ancu per un americanu, si pigliava. È u so cuncertu à Las Vegas, ne parlemu, ne ridianu ancu i coyote, ne ridianu. Ma basta, oh, Johnny hà empiutu u Stade di Francia, tocca tutte e generazioni, è s'hè fattu quasi più donni chè Jojo, babà, è hà cantatu e più belle canzone, hà cantatu. Oh, ùn hà mancu scrittu una. Oh. Vabbè, ma mancu Gesù ùn hà scrittu canzone. Allora, avà voli paragunà Gesù cù Johnny Hallyday. Sai Johnny Hallyday ciò ch'ellu era? Un Elvis di cantina. Ah, Ah, sicura, s'è tù parli d'Elvis, di u King, sò tutti sottu à u King. Sicura. Tutti? Enfin, quasi tutti, hè vera chì Jojo. Eh, aghju capitu. Allora, avà, Jojo hè quì, Elvis hè quì, è Johnny l'hai messu in cantina. Hè vera chì Johnny hè appena debuli, bò. Uh, a frittella! Ah, ma sì tù chì hai dettu Johnny! Oh, je suis un chanteur abandonné et je n'ai pas mangé de frittelle. Claude ! Claude, viens voir ! Oui. Qu'est-ce qu'il y a, ma chérie ? C'est quoi ça ? Ben, ça, c'est la page d'accueil de la box. Oui, merci. Mais c'est quoi ça ? Chaîne pour adultes. Tu t'es inscrit pour regarder du porno ? Pas du tout, ma biquette, enfin. Ah, de Claude. Non, mais enfin, je te jure, Bonnie, ça doit être une pub juste pour s'inscrire. Je me suis abonné à rien du tout, enfin. Je te préviens, Claude. Si tu t'es inscrit et que tu m'as pas donné les codes, je prends mal. Très mal. Ah, d'accord. Ben, on peut y aller alors. Oh.